Abale ndalongo tikupitirirabe kuona kuti kuchokera mu zithunzithunzi za mdierekezi imene tikuchoka ku Big Brother, tionanso kuti anatitumizira chinthu china chimene chimatchedwa kuti African Magic, imene imabwera monga mafilimu opangidwa ndi anthu aku Nigeria. Koma tioneni kuti chimene timachionera ndi chani. Choyamba timapezapo symbol imene imafotokozera za AM imene ndi African Magic. African Magic ndi chipembedzo cha mulungu otchedwa Sopono worshiper. Sopono worshiper ndi gulu la asing'anga limene linalandira kudzodza kuchokera kwa mdierekezi, ndipo iwowa chipembedzo chawo ndi cha ma sacrifices. Kuchokera mu Sopono zikuoneka kuti kudauka munthu amene ndi second image amene adayamba kulambiridwa mu chipembedzo chimenechi cha Sopono African Magic. Ndipo mu chipembedzo chimenechi Sopono cha mafilimu aku Nigeria timaona kuti mulungu wawo wamkulu ndi Soponoyi, koma ndi second image amene kuti adi akhale survived amayenera kulandira nsembe za mbuzi. Koma anali munthu amene atauka muuka kubwera ku second image atamwalira, podzaonekera ku dziko lapansi kachiwiri adaonekera ndi mutu okhala ndi makutu bwinobwino, koma pa dzanja lache la kumanja panatuluka dzanja limene limaonetsa kuti likugwira chinthu china chowuluka, imene inali satanic symbol ya chikoka cha anthu kuti akakhale mamembala ku chipembedzochi. Nachonso chipembedzo chimenechi chinafika poonekera kwambiri mu zaka za ma 1964, koma titayenda kuzafikanso ma 1984 nachonso chidapeza malo mu imene tikuyitcha kuti the Satanic Bible, kunena screen imene ili m'nyumba mwathu. Kotero kuti Sopono God amene amalandira ma sacrifice anayamba kupereka chikoka ku maganizo anthu ochuluka ndi cholinga choti chipembedzo cha Satana mdierekezi chipitirire kukhazikika m'manyumba mwa inu ndine akhristu amene tikuyembekezera kulowa kumwamba. Nachonso chinabwera ndi pologalamu yomweyi yofuna kuchotsa baibulo m'nyumba kulipititsa panja ndi kuyikamo zimenezi. Ndipo inu ni mboni kuti mafilimu aku Nigeria adya nthawi yonse yakummawa ya mzimayi, amusira kampata kuti adye, akamudyeranso nthawi ya madzulo. Kotero kuti nthawi yoti angawerenge baibulo, chimene ndi chisogozo cha ana mulungu oyitanidwa kuti chikhale maso otilowetsa mu ufumu wa mulungu, chaoneka chokanika ndi choperewera kuti chisachitike. Chifukwa chani? Sopono African Magic, mulungu olandira ma sacrifice ambuzi zophedwa, wakhazikika ndipo wafikira poyamba kulandira ma sacrifice ambuzinso zophedwa, mamembala a zipembedzo za anthu amene mukamaonera ndinu mbuzi zophedwa, mbuzi zophedwa kuchoonadi, mbuzi zophedwa kukuwerenga Bible, mbuzi zophedwa kuchoonadi chimene chingakuthandizeni kukafika kumwamba. Sopono amakhala akulandira ma sacrifice akupha kwa chikhalidwe cha umulungu chimene chikadapita kwa mulungu. Sopono amakhala akutenga ulemu kuchokera m'mafilimu amene aja, komanso kudya nthawi imene inafunika kupita kwa mulungu. Okondedwa, kumbukirani Bible likuti ndipo ndidamuona mngelo ataponda dzanja lache m'madzi lina pa mtunda, nakweza dzanja lache lamanja kuloza ku mtunda, nalumbira nati sipadzakhalanso nthawi. Kotero kuti okondedwa, ngati pali chinthu choopsa kwambiri ndi nthawi imene mdierekezi amadya, imene inu mukadapita nayo kwa mulungu, imapita kwa Sopono the African Magic. Okondedwa, inu ngati munthu ophunzira chinazemba chinthuchi, tonse timanena kuti timalemekeza mulungu kupyolera msabata
ngati tili ife anthu a Seventh Day. Koma ngati tili azipembedzo zina timayikanso masiku athu ndi chiwerengeronso chathu, koma pansi pa mtima wathu timakhala tikudziwa tonse kuti ndife mamembala a chipembedzo cha Mulungu wa mtundu wina wake. Koma tamverani, tili chikhalire omaona zinthu ngati zimenezi, chaonekerabe kuti Chingerezi chakuti African Magic sichinakhale chopenyeka kwa anthu ambiri, kufikira azibusa amayika pa TV ndikulolera kuti African Magic. Kodi African Magic ndi chani? Magic wopaokha tapeza kuti ndi act, ntchito za ndiyerekezi za masenga zimene inu akhristu mwazipatsa malo pa skrini. Chifukwa chake tikuti skiriniyo ndi Satanic Bible, chifukwa mwapereka malo a African Magic, masenga koma aku Africa, amene mwini wake ndi muuka wa masenga amenewa otchedwa Sopono, okhala ndi dzanja lobuka pamutu pake. Okondedwa, chikhalidwe ichi chomaoneka anthu ophunzira, koma tili mbuli pamaso pa Mulungu, tili mabulutu pa zinthu za uzimu. Okondedwa, Satana ndiyerekezi watibisalira kwambiri. Ndayenda mmakomo mwa anthu ozitcha okha akhristu, ndakapeza kuti mamembala azipembedzo zosiyanasiyana ndi mamembalanso akumasenga aku Africa. Ufiti wa ku Africa, African Magic. Inu ndiye mwana wa Mulungu, mukutenga ufiti wa ku Africa kuwika pa skrini, nkumaonera ufitiwo kuchoka mamawa mpaka madzulo mu dzina la Africa Magic. Ngereze nzanga ophunzira, zona tasala pang'ono kuyandikira kwathu, koma tikakafika kwathu ambiri mukakhumudwa, ambiri mukakhumudwa, muli nkutsala pa khomo osalowa, chifukwa munali mamembala a Sopono, African Magic. Mulungu wa ku Africa wa masenga watengeranji malo mkachisi wa Mulungu, chifukwa kachisi wa Mulungu ndinu, kachisi wa Mulungu ndi nyumba mwanumo mukamapita ku chechi kwanu. Koma mwamuloleranji kachisi wa mafano African Magic ndikutenga malo nyumba yanu, nyumba yonse pa balaza ndikukhala chete ndikumaonerera masenga aku Africa. Kodi chimachitika nchani mmene? Dzanja lathu lukali ndi kanthu kamene kakuonekera kakuuluka pamwambako, kameneko ndika demoni akuchita send mademoni kulowa m'mitu yanu. Kotero kuti pang'ono ndi pang'ono munthu umayamba kukhala addicted ndi zikhalidwe za mizimu ndi ziwanda zimene zikuonetsedwa m'mafilimu muja. Ambiri anayamba bodza chifukwa choonera African Magic. Azimayi adayamba uhule, azibambo adayamba uhule chifukwa choonera African Magic. Masenga a mitundu yosiyanasiyana, anthu anayamba kulowa chipembedzo cha Satana chifukwa cha African Magic, chifukwa cha zimene amaonesa m'mafilimu aku Nigeria. Ichinso chakhala chipinjo chachikulu kwambiri pa mpingo wa Mulungu. Okondedwa, inu ndinu membala wa Advent, inu ndinu membala wa chipembedzo chakuti cha dziko lapansi, chimodzi mwa zipembedzo za ku dziko lapansi. Koma at the same time pamene mukulowa nyumba mwanu mwamutenganso African Magic kumuyika nkumamulambiranso. The transferring of the evil spirit imachitika pa saini ya dzanja imene mukuiona kudzanja la manja la diso la Sopono. Ameneyu ndi second image, muuka ochokera ku mdima, muuka ochokera ku manda, miuka ochokera pansi pa nyanja, yolemekezedwa ndi kutumidwa ndi ndiyerekezi kuti ikasokoneze chipembedzo cha Mulungu, ikansokoneze munthu, ikankhazike pansi munthu. Ndipo zinthu zimenezi Big Brother komanso African Magic apena kuti mafilimu aku Nigeria amene timaonera ena aku Ghana alowererapo, komanso taonerapo mafilimu panopa amene anyamata aku achimwenye alowererapo. Pali mamuvi osiyanasiyana amene tikhale tikuwatambasula amene akupezeka pa Satanic Bible yochedwa skrini, zimene atiyikiramo kuti zitibwezere ku chipembedzo cha mafano, tikhale achigololo amene nthawi yomweyo tikulemekeza Mulungu, koma at the same time mitima yathu imalambiranso Sopono muchinsinsi.
dziwani kuti izi zimene timaonera zimakadetsa maganizo ndi mtima kufikira kuti mitima yathu imayamba kukhumbira ndi kuphunzira ndi kulowedwa ndi ziwanda ku chikhalidwe china chake chimene chikupezeka m'mafilimu aku Nigeria. Okondedwa, izi zonse zinayalidwa ngati system. Tampeza Big Brother amene akuonekera chama 1984 koma adayamba 1964 kukhala mulungu ku dziko lapansi, kumamba kuonekera m'manyuzi ndi malo ena osiyanasiyana. Okondedwa, nkhani ni nkhani yosausa kwambiri. Pali chithunzi china chomalizira chimene tachitumiza kuphunziro lathu loyamba la Big Brother. Mukachizumula pamenepo mupezanso pali mawu amene alembedwa kuti ingnosius. Ingnosius ndi chani? Mukapeza kuti Big Brother pomalemba mabuku ake kuyambira kalekale akupezekanso kuti mu mbiri ya ufumu wa Britain panali ka island kena kamene kunali mfumu imene imatchedwanso nda Big Brother. Nawo mawu akuti Big Brother amatanthauza kuti a dictator of the world. Okondedwa, nkhani imeneyi ni nkhani yosausa kwambiri, ndipo zipangizo izi zawononga mpingo wa Mulungu. Tichite bwanji na Mulungu? Tiye titembenuze galeta kubwerera kwa Mulungu. Tiye titembenuze ngalawa kubwerera kwa Mulungu. Chifukwa chani okondedwa? Zinthu zonsezi mukuziona papazi nawo yakwana nyengo ya mchipangano chatsopano pamene Paulo amayenda ndi anzache pa ulendo wawo olalikira uthenga wabwino. Munthu wina otchedwa Dema anakakodwa m'misampha yofananafanana ndi zokondweresa za dziko lapansi. Pamenepo Paul ataona kuti Dema kutayika anati, Dema wandisiya atakonda dziko lino lapansi. Ndili nkumuona Dema muchipembedzo changa, Dema muchipembedzo chanu ali nkutayika atakonda dziko lino lapansi. Okondedwa, samalani ndi izi, chifukwa zimenezi ndi zimene zikupotoza Dema. Dema wandisiya atakonda dziko lino lapansi. Okondedwa, Dema wandisiya atakonda maonekedwe a dziko lapansi. Izi zikupangisa kuti Dema atayike pamaso pa Mulungu. Tikumuona otayikira mkachisi, achina Dema otayikira pa tebulo, achina Dema tikutayikira pa khoma pa skrini, achina Dema tikutayikira nyumba zathu zomwe. Dema wandisiya atakonda dziko lino lapansi.